Família no estudante sira kontribui raan ba Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares. Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares durante ne'e hetan apoiu doasaun raan husi estudante universitáriu no família pasiente sira, hodi bele atende pasiente sira ne'ebé presiza raan. Ho nune'e Banco de Sangue bele iha stok raan ba pasiente ne'ebé presiza raan urjente. Stok raan, ita bele dehan katak sei bele disponivel. Iha ne'e liuliu iha golongan darah A ne'e maka ita iha kedas 26 pacotes, ne'e katak dehan disponivel loos. No mós B iha 12, AB iha nove i O iha 14 pacotes. Ida-ne'e ita bele dehan katak ita bele atende ba kazu ruma ne'ebé ke urjente ou hanesan operasaun boot sira ita bele atende hela. Sin, iha ne'e pasiente ita atende nafatin hanesan normál. Pasiente nia família mak mai nafatin hanesan normál, ita atende hanesan baibain. I foin daudauk mós ita iha voluntáriu lubuk ida maka oferese raan iha instituisaun husi parte Banco Mundial, husi UNPAZ, no foin daudauk mós iha Stanford Clinic, sira ne'e oferese raan no liuhusi ida-ne'e maka agora daudaun ita bele stok raan sira-ne'e, ita haree nia númeru ne'e sa'e. Cláudio informa, raan tipu AB mak difisil atu hetan, tanba númeru ema raan tipu AB ki'ik liu iha Timor-Leste. AB maibé iha pakote sia ne'e ita bele garantia katak dehan ita sei bele atende hela, ita la konsidera nia hanesan menus liu. Tanba saida? Tanba AB ne'e ita menus la halimar, baibain ne'e pasiente ne'ebé presiza mós númeru ne'ebé ki'ik, i ema ne'ebé mai fó mós númeru ne'ebé ki'ik. Ita hatene katak AB ne'e tipu raan ida ne'ebé maka númeru ki'ik liu iha mundu. Ne'ebé ita agora iha Timor hanesan ita bele dehan katak iha pakote sia ne'e, ita bele garantia katak bele disponivel hela ba pasiente sira ne'ebé presiza. Tanba tuir iha daudaun pasiente sira ne'ebé agora daudaun bá iha ospitál ne'e, ida ne'ebé presiza AB ne'e, ita bele dehan katak ita bele na'in-rua, na'in-tolu hanesan ne'e. Kada loron Banco de Sangue atende pasiente ne'ebé presiza raan ema na'in 20 resin. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.